Ntaub ne, lav yuam kev nkees ua tag no lauj. Hnub no tshav kub tag no ces me tug phooj ywg tuaj nrog zaum ua si ne. Mus Paj, wb mus xim qhov noom Paj twb tsis laib xim li es. Ub, Maum Phooj, ib pem ne, wb tsis xim Paj ces wb pem nrog Maum Phooj nyob pem xwb yom. Li mas. Ob niag nrad mus dab tsi ces ho nqa lub hnab nkaus yuav tuaj pem kuv ne. Neb tuaj los Maum Paj thiab Maum Npeeg? Wb tuaj kawg, koj ua dab tsi na? Ua, nyob pab ntaub xwb. Neb tuaj ces neb sawv ko kuv nqa tau tuaj neb zaum tso. Ua ntawd mas. Zaum na. Es Maum Paj thiab Maum Npeeg, neb mus dab tsi los neb nqa lub hnab tsaj ko na? Twb yog Maum Npeeg wb pais xim Paj, lawv tsis kam xim, wb thiaj li tsis laib xim, wb thiaj los no xwb. Ne, kuv twb kom yaum kuv txoj me ke no hmo neb tsis kam yaum kuv, nyuam qhuav ntxim xwb mas tau paj noj. Wb twb npau taws txaus, koj tseem hais ko wb na yom Maum Paj yom? Tsis mas. Wb twb npau taws na. Kav liam mas, tab sis lwm zaus yog mus ces nco ntsoov yaum kuv thiab na, thiaj tau paj noj na. Ua li ntawd mas. Maum Paj, Maum Phooj, hnub no tshav kub laj nyob ces peb mus si pem Maum Taub nkawd. Kuv mas hauj lwm ntau ntau os, tsis tau so li os. Koj cov hauj lwm dab tsi na? Hauj lwm ua liaj ua teb tiag. Maum Npeeg thiab Maum Paj, hnub no Maum Dib nkawd thiab Maum Taub nkawd qhov rooj kaw nti nkawd puas nyob tsev na? Ub yog, nkawd lub qhov rooj twb kaw, kav liam mas, peb los pab nkawd puas nyob. Maum Taub thiab Maum Dib, neb puas nyob tsev na? Los, tsis nyob tsev os, tsis yog mus dab tsi tiag. Nkawd, koj nkawd tsis nyob thiab ces laj nyob rau peb taug kev mus seb, kuv muaj hluas nraug peb tham xwb. Li mas nyob rau, ua nkauj laug tav ntuj li no ntshaw hluas nraug tham, dhau tsis muaj ib tug hluas nraug tham ne, neb puas ntshaw na? Ua nkauj laug tav ntuj li no ntshaw tsis neeg kawg tiag. Yog peb mus zaum ntawm qhov no ntuj ntawd tos seb puas muaj hluas nraug los tso, peb tham tham xwb. Ua li mas zaum no tos. Zaum no. Nkawd, ob tug nraug los tod. Neb puas yog hluas nraug na? Yog mas. Neb tsis yog hluas nraug ces neb kuj tham peb, muab neb cov txiv qaub peb noj ces neb kuj tham peb. Tseem hais li ntawd tiag, neb hais cas? Peb ces, ib yog ntawd ces peb kuj muab txhom kiag xwb, ces muab txhom kiag yuav. Nkawd kuv tu siab dhau ua, kuv tsis kam tham thiab, tsis kav liam mas, kuv twb tau tuav nws sab tes, nws nyiam kuv xwb. Tuaj koj tseem los sab wb na. Luag yog los kuv nyiam nws tshaj na. Koj lam yuam kev tuav nws sab tes na. Los kuv twb tau tuav nws nyiam kuv. Yog kav liam mas muaj ib tug hnav lub tsho txaij tuaj qhov muag qab zib kuv tag kis mas tuaj nyob qhov chaw qub no tos. Ua li mas no ua qhov muag qab zib rau kuv los peb tsaug zog peb xav tsis tau ces tag kis na peb mus hais Maum Taub thiab Maum Tib nkawd tuaj ntxiv peb rov qab tuaj nyob qhov no tos coj muab xav kom tau yuav na. Yog yog. Yog, ces peb mus. Cia peb tseem mus hais Maum Taub thiab Maum Tib nkawd xwb ces nkawd txeeb tham ces peb tsis laib li ho. Yog nkawd txeeb tham los txhawj na, nkawd me me na muab ntaus kiag na. Yog yog. Cas tus hluas nraug nag hmo yuav raug kuv siab lawm. Kuv pw ib hmo los kuv yeej pw tsis tsaug zog, xav ntsoov nws lub ntsej muag yuav cas li. Ub, nws poob dab tsi pem ne? Tus nws tsis tuaj txog zog pem wb li, tab sis saib nws ua tsi nws muaj ntev ntxhi na. Maum Poob, Maum Poob, ua cas Maum Poob hais luag ntxhi ces wb hais Maum Poob tsis teb ne, koj sim hais seb. Maum Poob, Maum Poob, Maum Poob. Xyov li, Maum Poob, Maum Poob, Maum Poob, ua siab tsis na. Ua cas neb tsis ua kuv txoj kev xav ploj ntais thiab na? Kuv tsis teb li na. Kuv tseem xav zoo li zoo na, neb tuaj cia los zaum no. Kuv tsis teb li tiag. Neb mas ua kuv txoj kev xav ploj tag li os nkawd. Poob, koj txoj kev xav tsi na, koj qhia wb. Ho yog kuv txoj kev xav ces kuv tsis xav nraim tus hluas nraug nag hmo peb mus tos kev kuv tau tuav nws txhais tes xwb mas. Los, wb tseem tuaj hais koj tias hnub no peb mus nyob tom kev zov seb puas muaj ob niag nraug nag hmo puas tuaj peb noj ob niag nraug lub txiv taub na. Tsis mas, koj puas pais na, koj pais ces peb qab pais dua. Kuv kuj xav koj tiag, kuv yeej xav ntsoov nws lub ntsej muag ne, neb hais koj ces peb kuj mus. Mus yog. Yog tias ntsib ob tug qub kuv tsis kam, kuv yeej nyiam nws na. Tsis kam li os. Los kuv yeej nyiam nws na. Tsis kam. Zaum no tau mas, hnub no tshav ntuj qub thiab li, peb thiaj hnub no nkawd tshav no, zaum no tau. Nkawd cov no tshav tuaj kub mus no, tsis pom ob tug nraug nag hmo los li, tos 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 tshaib plab tag li, cas tsis pom los li na. Nag hmo wb twb tias kom cia wb tuav tes thiab koj tsis kam. Kuv twb nyiam nws kuv cas kam lauj. Koj tsis pub wb tuav seb, nws twb tsis tuaj es twb zov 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 tshaib plab tas li no li os. Tus tos hnub no lawv tsis tuaj los nag hmo koj tuav tes koj tsis cia wb tuav yeej tsis tuaj mos, yog tias lawv tuaj ces cia wb tuav na. Kuv tsis kam na. Tsis kam li hos. Nkawd nkawd, nej txhob sib cem, sawv tej pab ces zoo nraug sab ob niag nag hmo. Tiag tiag mas txog ib tug hluas nkauj a.